The thanksgiving of Dr. Annalisa Sangil, Sardas and Luz Medina and family, Tess Laos and family, Mangalus family, Josie and Roy Espiritu and family, Joy Leda and family, Donna Sombillo and family, Leticia Salazar and family, Josie Dizon and family. Thanksgiving and good health of Imelda, Clifford Ray, Crystal Rio Umali. Thanksgiving and special intentions of Mileto Campo and family. Guidance and protection of the Holy Spirit for the family of Annie Razon, Alfredo Jr. and Amelia Julian and family, Socorro Garma and family. Birthday thanksgiving of Jesus Jose Francisco Silo. Good health of Abelardo and Lourdes Silo and Maria Paz Miranda. Good health and complete healing of Emeline and Takao Inoue, Josie Palafox, Jun Roque, Resurrection Tala, Dr. Rowena Sabat San Mateo, Nilo Gangan, and Victoria Orozco. Good health and complete healing from cancer and all sickness for Ana Marie Santos. Complete healing and speedy recovery of Remio Pangan, Elaine de la Cruz and family, Doctora Annalisa Osorio, Reynardo Ventura, Clarita Doruelo, and Maria Reyes. The special intentions of Vic and Tita Hinco, Sarina and Patricia Foronda, Lori, Romel, Rashid Medina, Dr. Brando and Luella Angeles, Rebecca Gomez, Jeffrey Bondoc, Choi and Yan Hizon, Paulo and Tuesday Hizon, and Paulette S. Malang, William Russell Malang and family, Cañete and Ganson family, Raniel and Kyle, Raniel Cañete and Kyle Ganson, Russell Bianca and Jared Reese Siron, Joy and Vicky Blanco, Rosario Galang, Romel Riza and Pauline Del Rosario, Ian Josh Parungao, Ian Parungao, Eleanor Ventura, Jubilin R. Manelese, Camille Garcia, Nikki Kailao, for diplomate exam in nephrology, successful board exam of Kyle Luis Benedict Galang, safe travel of Daryl Nicole Romero and Yanina Hizon. In remembrance of the faithful departed, recent death, Juana Tiglao, Roberto Tanaka Enriquez, Cesar de Jesus, Perla Tolentino, and Carmelita Garcin. We pray also for the souls of Juanito and Romulo Serlaus, Francisco and Juliana Abes, Richard Jules Medina, Sir Noel Medina, Agaton, Consolacion Bartolome, Eloy Sr. and Purita Medina, Virgilio and Melencio Bartolome, Pedro and Purita Kagaanan, Avelina de la Cruz, Rodolfo Siriaco, Elpidio del Rosario, Amando Layag Sr., Estela Layag, Narciso Layag, Magdalena and Eligio Madrid, Marnie Castro, Honorato Bustos, Oscar Democrito, Cesar Umali, Natividad Buan, Cristeta Lumbang, Merla and Olga Mangalus, Ramon Ramoneda Sr., Cesar David, Carolina Gangan, Leah Ishida, Kent Yusi, Lucila Malyari, Leonardo Rodriguez, Jose Yason, Perla Yazon, Trina Yazon, Benedicta Tapia, Manuel Cerezo, Lionel Gopez, Perlito Canlas, Oliva Dizon, Bienvenido Balboa Ingal, Fred Mark Morel, Emerito Bognot Ibe, Regina Caballa, Leonard Rodriguez, Virginia Dizon, Francis Dian Maliwat, Prisciliano Miranda, Jonathan Tañedo, Angelo Almario, Charito Berangoy, Buenaventura Ugarte, and for all souls in purgatory. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kabalen ding banal at kabilang king pamilya ning Dios, ing grasya ampon kapayapan mantabe kekayu ngan. At keka antimu rin. Kabang pagsadyan tayang pagmasyan ing sakramentu ning lugud nang Kristo, tanggapan tamu ing pamikasala tamu, at ipadikapu tamu king Ginu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring pamikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan na ning Ibpa ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, pupurian mi ya ing lagyu mu, para king obispo at martir mung i San Ignacio ning Antioquia, a midaun king sarili na anting butil ning trigo, a megiling karing ipan da ring mangabangis a lasip, ban ayampang ne keka ing sakripisyu ning dalise tinape. Tanggapan mu, ipanikapu mi, ing kusang lub a parangal ding bie mi, at pagkalaman mu kaming dake king tune at alang dungis a ain ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a mabie ampon magari kambe mu king kametungan na ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nanung malyari tamung asabi tungkul kang Abraham a pipumpunan ning kekatamung lahi? Nung i Abraham mipabanalan ya pauli na mu ning nanumang depat na, abibitasa kung atin yang apagparangalan. Dapot e ya migparangalan arapan ning Dios, uling ing kasulatan sasabian na, i Abraham meniwala ya king Dios, at pauli ning pamaniwala na, kilala neng banal ning Dios. Ing taung magobra, tatanggap yang upa. Ding upa na, e la metung a regalu, nune metung lang bage penintunan na. Dapot potang ing taung alang apakit a inobrahan na, nune mu ing kasalpantayanan na king metung a makapagbanal karing makasalanan, kanita ing kasalpantayanan na yang kilala na ning Dios, antimong makapagbanal keya king arapan na. Iti ya kabud ing amanuan nang Aring David, kanitang migsalita ya tungkul king kanuanan na ning taung tatanggapan ning Dios antimong banal, e pauli na ning nanumang depat nang mayap. Nuan la retang pepatawaran ning Dios king karelang karokan, detang tikpanan na kasalanan. Nuan ya ing taung e na na singilan ning Ginu karing keyang pamikasala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Ulitan taya pu. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan, at penupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu, at alang kapamiraitnan king keyang pusu. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sabla kung kasalanan, at keka namang deyu ing beyata ning kasalanan ku. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Tumula kayu king Ginu, tumula kayu ikong banal. Ikong sablang ating malinis a pusu, tula ikulisak yu. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang misasaksakan la ring libu-libung tau, angga king mipapagdamusak na la, i Jesus migsalita ya pa muna mang mumuna karing alagad na. Ngana, pangilagan yu ing lebadura da ring Pariseo, ngak wari ing pamagbanal-banalan da. Alang bage makatakap a e milantad, alang lihim a e mibulalag. Nanu man ing sinabi yu king maralumdum, maramdam king masala, at nanu man ing sinitsit yu king silid, mikulait manibat karing bubungan. Sabian ku kekayu, kakaluguran, e yu pitatakutan ding makapate king katawan, kaybat ala no mang arapat pang marok. Sabian ku kekayu nung ninu ing sukat yung pitakutan. Tumakut kayu king Dios a kaybat nang mekamate atin ya pang upayang mugse king impyernu. Wa, sabian ku, tumakut ko keya. E ra wari pisali mung mura ring 5 denas? Makanyan man metung man karela e ne kalingwan ning Dios. Agyang ing buak yu makabilang, inya e ko tatakut, maigit ko ulaga kesa karing dakal a denas. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kaniting aldo pagmasyan taya ing kapigaganakan king metung a obispo ampon martir, i San Ignacio ning Antioquia. Kanitang minunang panaun, ing Antioquia importante yang lugar. Uling karin la mumunang meaus ding Kristiano, antimong Kristiano. Atibat karing sulat nang San Ignacio ning Antioquia, karin ya meyangu ing kekatamung lagyu Katoliko. A buri nang sabian universal, laganap. I San Ignacio ning Antioquia, disipulu neng San Juan, inya pin malapit ya karing apostol. Kanitang magari ya ing Emperador Trajan, i San Ignacio ya ing katlung obispo karin king Antioquia. At sinentensya reng mate uling Kristiano ya, at dela re karin king Roma, ban karin mate ya. Kabang dalan, didikta na la detang ausan dang pitung sulat nang San Ignacio ning Antioquia. Areti patutula king keyang kasalpantayanan at king bie da ding mumunang Kristiano. Dela re i San Ignacio ning Antioquia at pepakan de karing leon. Bayu ya mete i San Ignacio ngana, aku ngana ing trigu, a dapat lasawan da ding ipan da ding leon, ban kanita maging tune nang tinape Kristo. I San Ignacio ning Antioquia, dakal ya sinulat mu naman dikil king misa, dikil king Eukaristia. Ating metung a yaus na dikil king Eukaristia, yapin ngana king misa Eukaristia, the medicine of immortality. Ing panulu para king alang anggang bie. Ing Eukaristia, ya ing panulu king alang anggang bie. At karing sulat na San Ignacio ning Antioquia, amunan na la ring tau, e la dapat maging ipokrita king karelang kasalpantayanan. Sasabian da Kristiano la, pabanggitan de ing lagyu nang Kristo. Pero iti e mayakit king karelang kararaptanan, king karelang pamibie-bie. E milikas ing bie ra, ing pamibie-bie ra itang karelang sasalpantayanan. Iti ya naman ing sabian na ning kekatang ebanghelyu, minsan pa mataram la ding amanu na ning Ginu. Nanu ing sabi na ning Ginu? Pangilagan yu ing lebadura da ring Pariseo, ngaku wari ing pamagbanal-banalan da. King orihinal amanu king Greko, ipokrites, kawangis na nitang ketang Domingo. Ibat ya karing amanu buri nang sabian, kasi ketang minunang panaun ating drama-drama at kaybat ban kanita a-portray meng masalese at ilang maskara detang magdrama. At itang maskara ausan de ipokrites. Buring sabian potang ipokrita ing tau, atin yang maskara. Aliwa ing tune nang pangatau ita. Nune, pakitang tau. Nya pin ngana magbanal-banalan ya. At metung ya karing turu na pin San Ignacio ning Antioquia. Aduang bage king ebanghelyu, mumuna, sincerity, at kadua, integrity. So, sincerity aybat integrity. Ketang minunang panaun, potang ating mandukit, alimbawa, larawan ya. Potang atin yang diperensya itang larawan, takpan ne. Takpan neng wax. Inya pin potang ala yang diperensya, buri sabian, sinesera, ala yang wax. O king kasalukuyan, ala yang masilya. Buri sabian, sinesera, ala yang masilya, tutu ya, ala kang tatakpan. arapan a kamalian. Nanung buri nang sabian ning sincerity? Sincerity ngana, the quality of being free from pretense, deceit, or hypocrisy. Ita nganang ala kang pamagkunwari, ala kang pamaglinlang. Buri nang sabian, e mu lililingan ding aliwang tau. Uli na nitang pamagbalatkayu mu, at lalu na e me lililangan ing kekang sarili. Itang taung ipokrita, wa paglokwan no ring aliwa, pero mumunang dili ing paglokwan na ing keyang sarili, paglokwan na. Sincerity, buri nang sabian keng Tagalog, taos-puso. Kusang lub, kusang lub. Aliwa itang mapipilit ka mu. Aliwa itang papakit mu maganaka ka, pero king kamatutuanan e ka maganaka. Alimbawa, mapamie ka, pero buri mu e gana-ganang tau, balu ra itang depatan mu. E ya kanita sincerity. Pakitang tau ya mu ita. Ing kadua nang mensahe ning ebanghelyo, ya pin integrity. Integrity. Nanung buri nang sabian integrity, honesty, and having ngana a strong moral principle. Itang tutu ka at atin kang prinsipyu king bie. Atin kang prinsipyu king bie. Nung amanu ya ita, nanu ya itang sabian da atin kang palabra de honor. Palabra de honor. Palabra de honor, buri nang sabian, istung sinabi me, gawan me, tuparan me. E sinabi me ngeni, potang kapanapun, aliwa ne naman ing sasabian mu. Itang maging tutu ka. Tutu. Itang e na kakawangis ning metung a politiku, pangakung napapako. Ali, pangakung napapako. Mangaku ka, kaybat akalingwan mu ne itang pengaku mu. Palabra de honor, buri nang sabian talakaran me ing sinabi mu. Gawan me ing sinabi mu. Integrity, buri na namang sabian, doing the right thing. Itang gawan mu itang ustu, gawan mu itang matulid. Itang isipan mung ustu ampon matulid. Integrity, buri na nang sabian, itang consistent ka. E ngeni masalese ka, atin kang prinsipyu, kaybat kompromisu mu la ding kekang prinsipyu. Ali. Kawangis na itang ausan da, e ya kanu prutas ing balingbing. Nune, dakal lang tau ring balingbing, ali. Makanayun ka kaninu ka makarap. Makanayun ka ninung ating upaya, ninu ing agamit mu. Ita e ya integrity. Potang ing metung a tau atin yang integridad. Potang ing tau tapat ya. Potang ing tau de prinsipyu ya king kayang bie. Itang taung ita, katiwa-tiwala ya itang taung ita. At itang taung ita, apanaligan me. A person with integrity is trustworthy and reliable. Apanaligan me. Iti ya ing mensahe nang San Ignacio ning Antioquia. Ing amu na karing mumunang Kristiano, iti ya naman ing amu na ning Ginu. Ngana e kayu ngana paimpluensya king lebadura da ding Pariseo. Nanu ya wari ing lebadura? Detang gagawang pandesal keta, ale, balu de ing lebadura. Ing lebadura kabit me keng masa, kaybat malsa ya itang tinape, o ita ing lebadura. Buring sabian, e kayu paimpluensya kaniting lebadura, kaniting papakit da ding Pariseo. Maging tune kayu, alang pamagbalat kayu, ngana, dapat atin kayung integridad. Ginu, balik meng mipnung lugud ing kekang balayan a makatipun ngeni keti kapamilatan na ning kekang Espiritu, king katapatan at kapasalamatan keka. Pakiramdaman mu sana reting panalangin a ipayabut mi keka. Ngaming manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, parati ya sanang talan matalik karing turu nang Kristo, alang takut kenoman, king belwan a Dios a e na kalingwan kapilan man, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ding bansa, kapilan man sana maging makabuklat la pusu't kaisipan, king karelang pamamahala, king belwan a alang makatakap a e milantad at alang lihim a e mibulalag, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang miyembru ning Catholic organization, agyang mangailangan lang maragul a sakripisyu, parati ra sanang gampanan mitmung kasalpantayanan ning karelang katungkulan, balang malawe ating katuliran arapan ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngang makatipun ngeni keti, ing mumuna ta sanang pagobran ya ing kasalpantayanan ta kang Kristo, ban makilala tang banal arapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sa king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, at ipagkalam na sa ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, dinan mu keng sikanan a lub king turu nang San Pablo. Patawaran mu ke sana king kekaming dewakan at ilako mu la ring kekaming kasalanan, ban king tauling aldo makapakiabe kami kang Abraham, a kekang pepabanalan king kapamilatan na ning keyang kasalpantayanan, ika ing mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Talakad ta pu para king pamaginsensu. At ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, nung makananu meng tinggap matula i Juan a San Ignacio ning Antioquia, inyang anting pekabini nang Kristo meging dalise yang tinape, king kapamilatan na ning pangamate na anting martir, makanyan mi naman sanang matulang tanggapan iting ain a malugud ming yampang keka, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Uling ika ing mipapaligayan, potang pupurian mi la ring banal mu, ding kasakitan da, payasdag da lang masala, ring kapagmulalan ning upaya mu, king pakalulu mu, palablaban mu ing kasalpantayanan da, king pamanyadsad da, patatagan mu ing pamagkapilit da, at king pamipagkal da ing tagumpe keka ya, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita ring sablang lelangan ning banua ampon labuad, daralit de ing bayung sunis ning kapanyamban, at ikami kambe ring sablang anghel, ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanagapu mi, itutug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan at para kekami gawa na lang katawan ampon daya na ning Ginu ming Jesucristo. At tatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinau ning bie na, king pamailas ampon kamatayan na kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na disipulu, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulaya ing misteryu na ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepaliaran mu kami matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting maong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mamakalaganap king mabilug a yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kaming karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a mung apostol, lalu na i San Judas Tadeo, kambe nang San Fernando, ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok a ibpa, malugud mung ipakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, timawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampo ning ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginung Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie kekayu, e mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lain mu ing pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iyampang taya ing waga na ning kapayapan king metung at metung. Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makapaldan ya sana kekami iting banal a tinape a tinggap mi kaniting aldo ning kebaitan na king bie alang angga ning nuan a martir San Ignacio ning Antioquia. At papaliran na kami sana maging tune Kristiano, e mu king lagyu nune king dapat, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mikanta ya pu ngeni ing Apostle of Jesus. Makiabe ta pu karing koro. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu ngening kabengian, ban parangalan taya ing kekatamung patron, i San Judas Tadeo. King kapamilatan ning pamipuk king keyang urna, ngening pupugayan taya i San Judas Tadeo, ing talasuyu ning Dios, antimong kekatamung patulunan ning kekatamung parokya, makiapus tamu king keyang alimbawa, at taimtim tamung makiramdam king amanu ning Dios. Manigapu tamu ban kapamilatan ding keyang panalangin, akamtan tamu ing kabanalan ning bie, at malalam a kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Ngening pagkapilitan tamung gawan ing kaburian ning Dios karing sablang bage. Pakamalan kapatad ing larawan ning kekatamung patulunan i San Judas Tadeo, pawagan na at papakit ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Paganakan na niting lugud ning Dios, karing keyang memalen a ding e mabilang-bilang a mala a pikalub na king kelambatan da ding panaun. King pamamilatan nang San Judas Tadeo, dening mala, pasikanan da at palalaman da ing pamaglapit tamu keya. Ngeni mamaus tamu at manyawad kalam keya king kapamilatan na niting larawan a iti, i San Judas Tadeo ing mal tamung patrun, at ing meging bie na, iya ing kekatamung mumunang dapat apusan, at king pusu tamu ing larawan, iya ing gawan tamung tanda ning kekatamung kapanayan, king pamanupad king bie at misyun bilang Kristiano. Manalangin tamu. Kapurian keka, O Ginu, ikang panibatan at sibul ning balang kalam ning bie mi, apamatulan da ka sana ning malalam a kasalpantayanan ding kekang anak, ngening lulukluk mi ya kening urna ing mal a larawan ning kekang apostol, i San Judas Tadeo. Sasambat, bitlan mi ing kekaming alang kapupusan a kasalpantayanan at debosyon keya. Paintulutan yu sana pu ing ngeni titimid mi ing kekaming debosyon king patulunan ning kekaming parokya. At ikami mismu mibaying bie mi at maging lirawan na kami sana naman talasuyu at talatuki na ning bugtung mung Anak. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, a mabie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Viva San Judas Tadeo! Viva San Judas Tadeo! Viva San Judas Tadeo! Ikanta taya pu ngeni ing Saint Jude hymn. We honor thee, O blessed Jude, heed our call with faith renewed. Please intercede for those who pray, forget them not who seek your aid. Blessed Jude, we all love thee. Hear our calls and hear our pleas. Forsake us not in time of need. Faithful we will always be. Blessed Jude, we call on thee. Trust to live in peace and love, have faith in Him, the Lord above. And when death calls, be at our side and guide us to eternal life. Blessed Jude, we call on thee. Heed our calls and hear our pleas. Forsake us not in time of need. Faithful we will always be. Blessed Jude, we call on thee. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayung lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Iting kekatang misa, meyari ne tamu king kapayapan, paligaya king Dios, karing bie tamu. Salamat king Dios.